Fairywood Mirabelle. And sixth prize this morning goes to exhibit 563, and that's A.J. Carter with their Millcroft Foal. Felly, llofruddiadau mawr I chi, many congratulations to you, and just to confirm for those following in the catalogue, first prize to 569, second prize to 570, third prize to 568. I ni'n parhau gyda'r adrannau hun wrth i ni droi'n golygon at gwylod y prif gylch ar adran ec. O, a dyna chi'r arwydd. Yr arwydd un yn hoff iawn o weld, sy'n dynodi bod na wobr gynta. Geraint Thomas, brydfa telynau yng Ngwynedd, wedi penderfynu ar safle'r wobr gynta a nebo Raquel yn mynd â hi. A Gaseg fagu fuddigol yn eiddo i Owen Jones. A Beth, Geraint wedi bod yn whare gyda ni tyma bach yn ystod y bore ac yn symud nhw nôl ymlaen. Mae fe'n bwysig symud nhw nôl ymlaen fi'n credu. Na ddangos bod wedi bod yn pwslo a mesur yn iawn. Pwyso mesur beth sy'n o'i flanau a meddwl beth mae fe moyn yn diwedd. Ac yn neud yn atyniadol iawn i ni fyd. Odi mae fe, cadw ni ar blaen yn sydd. Llanida yn Welsh Lady yn yr ail safle. Brydfa Godebog. A wedyn yn drydydd mae da ni Shane Rogers yn dangos Yati Royal Gift wedyn ar ran Rhian Wyn Roberts. Di bod yn ddosbarth llewyrchus. Odi, mae fe. Dosbarth da. Mae'r ddau yn siarad fod yn meddwl nawr pwy sy'n mynd i ddangos y gaseg arall oedd yn ail yn y dosbarth cynt yn y bencampwriaeth, sy'n ni'n meddwl. Lot o drafod i wneud yn dys e? Ie, beth i wneud, beth i wneud. Ie. Sydd angen 4, bydd e? Wrth gwrs. 2 ar gyfer y swglin a yr Ebolion a 2 ar gyfer y Gaseg. Mae yn broblem neis i gael. Odi, odi we. Na lwcus maen nhw. Many congratulations to the winner of the senior broodmare class in the section C's, and this is number 796, Owen Jones's Nebo Raquel. Would you like together then for the winner of the senior broodmare? A dyna chi siwt mae dangos. Dyna chi egni Lowri Reid yn dangos Nebo Raquel ar ei gore. Caseg fagu fuddigol yn yr adran ec. Ar dderchog. In second we have 809, and this is for Bedrock Studs, Llanida, Welsh Ponies Cob.